Atu cu maya lo chan ara ko lo zong ah zoh va zoh ah hin Dawt pa nih kan khua tuanbia zong siseh, cun Reverend Nawl Tling kong zong siseh, a si khawh tawk tein a van kan chimh ruahnak caan si rih lai. Si ahcun san ka kai lo ngai ka dap ko ngai ah van ah chuak ko lo. Ya. Kan tul rua lai ka ti. Tul lo eh tuak so ten kan tim cang ze tiah nan timhtuahnak le nan cawlcanghnak cungah tlangpi eh Pathian nih a kan hruai ti bantuk kan pumh khawh khawh caah hin Pathian nih ka thangṭhat nan cung zong nan zapi cung lunglawmhnak tampi ngei. Atu mah hi biachim ruah te hin ka rong. Mah hi ka chim cun ka ṭing le ko lai. Ka che bak lo ti te ning lo. Na lo lo in ka ti hna. Nan zapi cung lunglawmhnak ngei cun a hlei in tu le sam a ṭial he cu bantuk in kan nih santlai lo sinah thawngṭha chim ko ding kan hna caan ah cungah lunglawmhnak tampi ngei. Nihin zong kei a kut ka tlaih pah thawngṭha chim a kut ka tlaih pah ka ti. Kan lawm ko ee nang cu thinhunnak bia na thinhunnak cu zong tampi um zong thinhunnak cu kut cung cun kan chim hlah lo ti te hin thawngṭha kan chim ko law tiah ka ti. Pastor kan nih hna sana ka tlaih zong tlaih lo zongah minung nih ngaihchiatnak um lo um phung si lo thinhun lonak thinhunnak um lo um phung si lo bu ah Kut cung ah ngaihchiatnak thawngṭha voikhat hmanh kum ti kum thum leng kum thum leng kan tuak ta cang a thawng thum ngaihchiatnak kong ka thei bal lo. Cucaah cun lei ah cung hin ka lawm chungkhan Pathian nih hmailei caan lam tuan cung zong lam hruai ko seh ti kha thlacamnak kan bawm cu. Hi hi biachim ka thiam lo ngai ah khua kong zong khua tuan kong zong zeihmanh chim awk ka thei lo. Nain kan khua he ngakchia deuh nih ca zong nan rel sasai lai lo, kan khua kong nan van rel sasai lo caah keimah theih tawk te van chim ka duhmi cu a tlak ning he a tlaknak kha zeitik khin kan tlak ti awk kha an hngal lo tu ruah an za an kil lai mah cun a fiang hung fiang ko lo te. Falam peng Sunthlak khua khua khin Lailun lungkua khin kan hong tiah a cheukhat nih an ti. A cheukhat nih a dangdang hna zong an chim i asinain tuzak puai an kong ah ca ṭial an duhnak khan cun Falam peng Sunthlak khua Lailun lungkua kha le Lai hi zong an vong kal i Prosperity bantuk zong in Suntha zong kan vong kal hna ti ka theih. Kan khua hin caan saupi cu um dawh a si ko. Atu vei catial kan hmuhmi hna khin cun atu internet chung zong ka internet chung ka hmu kho ti lo. Sa zi biak nawl catial mi khe zoh le hniarlawn timi te khe Hakha thawhkehnak he chimpa in ca tial mi a khin Phailen zawi timi he ah khin hniarlawn cu rak um dawh kha si. Phailen zawl ah khin um hniarlawn ah khin an run ṭhial. Mah dih cun Hakha ah khin Hakha khe an ra tla. Phailen zawl tu te ma hrawn kan timi khe mah khin Hakha khua khe an rak tlak. Mah kan Hakha pa nih a naupa kha a thah caah a thah sual caah Hakha mi kha Sangpan hmun um cu an duh lo caah Hakha khua in a khin kal ti an rak ti. A chim duhmi cu kan khua he khua upa pah cu si ko cang lai. A ruang cu biakmual caṭial ning ka zoh tikah mah cu hmai setset le hmai setset lo le hman setset le hman setset lo zong cu hmai ve lo. Hakha tlak hlan ah Phailen zawl ah an rak um cang an Phailen zawl tiah ti rak si cang ah Hniarlawn an ruan ṭhial ning ka tuak tikah cun khua upa si ko lai. E cu chungah cun kan khua he cathiam zong ṭuanpi thongkhat zakua Pa Uan Cin pawl ah hin atu caan Reverend Reverend Noi tu han zong hin ca cawng in rak um cang han ca he ro ca he ti lo khua tial tuan bia ni lo. Mah cu kan khua chung cu cun ka hei hngalh ko hen nanmah hna zong nan hei hngalh awk ka duhmi cu midang nih cachuah mi zong nan rel te lai nan kan khua hin heo lo bawi a dong bik a hmasa bik a ter te ka hngalh ka ti lai cu ka hngalh chung a hlan bik mi khuabawi atu tiang pahin Pa 23 ka hngalh hna. Khuabawi pa 23 chung ah hin Pu Pu No Ceu he ve ka hngalh a hlan cem ah no he kan pa le nih rovuihnak um ka pa hi ka chim No Ceu ka hngalh a si. No Ceu nih hin Pu Lian Zam Tlang Lian Pu Lian Zam hi si. Cun Lian Zam nih hin Lian Uk pa he a kan hringtu ciacia si nain a min ka van philh Lian Uk pa he Pa Lungte an pu an pu pu Chin kan ti lai cu mah hin khuabawi ṭuan. Khuabawi an ṭuan mi he rak ve te kha hlan chan an cun atu bantuk in laksen le thlennak le thimnak um hlah kaw bianabia an tar tung lengmang khan rak ṭuan tinak kha si ko. Hi no ceu ve le Lianzam le no ceu a chan ah hin khuabawi nih cun satawl kha ramlak an riah rak thawh lengmang si. Mah kha ti khan Lianzam le No Ceu cu pu le pi an si nain miphun thiang veve Tlawngkan khuachung ah miphun bawi veve an si ti khan ka pu keimah nih na satawk ah chan cang lai tiah ram riahnak tuan khuabawi cu ṭhan ti. Mah ca hman le hman lo ka thei ve lo kan pa le nih an rak kan ruah chin mi mu. Mah nih cun ve Lian Uk pa nih hin hin Chawn Chawn Er nih hin caan saupi rak ṭuan a Chawn Er tu cu nan theih dih bantukin Mirang kai hnu tiang Mirang kai kai cang hnu thongkhat zakua na pin lei bia khi si cang. Mah nih cun Darlun nih hin Lian Uk kan ti lai cu Laikam pa mah cun Lian Uk nih hin Salo Chawn Er nih hin Dardun Dardun nih hin Dardun nih hin kum 20 anih kum 20 a ṭuan tiah an ti. Kan chim Chum Er pa fawinak in Chum Er pa mah cun Lian Uk Lian Uk nih hin Tinkulh Tinkulh nih hin Thlam Hmung Thlam Hmung nih hin Huat Kham Huat Kham nih hin Hreu Er Hreu Er nih hin Run Ceu Run Ceu nih hin Run Kam Run Kam nih hin Keptu Keptu nih hin Phir Hnin silo ah Phir Phir Mawng cun Phir Mawng nih hin Phir Hnin Phir Hnin nih hin asilo Keptu nih hin Phir Mawng Phir Mawng nih hin Peng Thang Peng Thang nih hin Phir Mawng Phir Mawng nih hin Phir Hnin Phir Hnin nih hin Vai Ṭhio Vai Ṭhio nih hin Zanawl Zanawl nih hin Ceu Er Ceu Er nih hin Hram Hnin Hram Hnin nih hin Tuang Or Tuang Or nih hin atu a kan ṭuanpiak liomi pek cu hmasa ka hrehmi um bu dang mah cu chungah cun mah bia hel he keimah nih ka hngalh tawk khuabawi an si. Kha hlan chan ahcun no ceu chan in ka hngalh chungah hin kai hei ti chung no ceu he ka lung a hmasa bik ka hngalh mi si sia keimah nih cun no ceu nih hin vei tiang hin Darlun tiang hin khuabawi he kum kua kum hra an rak men an rak ṭuan lo kum 20 cung lengmang Darlun he kum 20 a ṭuan hnu hmadung bik ah a si. Cu hlan cu an chan tlung lengmang khe khuabawi an rak ṭuan ko. Cuticun kan khua te cu an rak cawlcang. Cun miphun ah hin keimah nih cun atu kha kaa rak ready ti lo ah phun 11 hrawng ha ka hngalh hna. Midang zong nih nan hngalh men lai. Cu chungah cun Luang ne Tlang Lian, Lawt Cin, Mual Cin, Zukpa Chung, Cin Zah, Fam Cun, Za Thang, Sangte Chung, Chi Hlum, Cengam, Hawn Ceu tiin an si. A dang zong ka hreh men rih hna lai. Mah cun khua cu an sa. Hi kan Hniarlawn khua te he tlawmpal te atu sama ṭia zong nih chim kha an rak zamnak zong cu Chuncung khua an rak zamnak zong cu Hniarlawn he khuamiar ma ngai si. Ral zong in rak tei lomi si tikah hin Hakha nih hin Sunthla le Zahau a rak ton hna. Sunthla ral le Zahau nih hin an rak chei ngaingai hna. Mah cu thawk cun no ceu chan tiang hin cun ho nih Hniarlawn an rak uk pen hna lo tiah an ti. No ceu chan a rong le Lian Zam hrawng khan cun Hakha Sangte bawi Lian No nih hin Lian Zam cu a dawt ngaingai mi cun a tlun-kal zong khua lakah aa ṭhitmi kan ti lai cu ah khin a vei khuachia an rat ei hna mah cu chan cun mah cu chan cun khuachia an ei hna nain Lian Zam cu aa chawh le nak kip in aa ṭhit rak ṭhit hrui. Lian Mo nih Lian Mo nih a rak uk pen hmasa bik Cu hlan ah hin Sangte chung Hakha Sangte chung nih an rak uk peng cu si. Cu hlan ah cun Hniarlawn khua hohmanh nih khuachiah re an rak um bal hna lo. Lian Hmung nih cun cuticun Falam Hakha nih cun Falam le Falam peng Zahau le Sunthla cu aa rak roih hna. Hniarlawn cu khua hnih khua in an kan chim tikah teinak cu Hakha nih kan ti lai cu. Cu ti cu a cheukhat an chim ning ahcun atu Nahau tlang khi a tlang min ah Nahau tlang si lo ti an ti. A hmaan le hmaan lo ka thei ve cia lo. A ruang cu hmadung deuh ah Zahau nih hin Hniarlawn cu tuk tei ti khan Hakha nih khan na kha rak Hakha Sangte chung bawi nih khan na a rak pek an ti. Lunglawmhnak ca Hniarlawn te mah na a pek i Falam holh cun na cu na timi cu damlonak ve khi si ti khin a na cu nge mah cu pek cu tiah khin atu na hau tlang timi khin na Hakha Sangte bawi na a pek mi cu Hniarlawn te man ne Zahau pa na a pek mi cu na hau tlang kan ti khin a tha hau tak an ti ma zong cu hman le hman lo ka thei pek lo cu hei chim kem si bia mah cu thawk cun Lian Mo nih Lian Mo nih cun Lian Zam ca ava pian Lian Zam nih cun Lian Mo le Lian Zam mi uk an khi Lian Mo nih Thantlang a ve peng a uk mi hna le aa benmi hna a va tlawn hna ruangah Lian Mo kha a va ṭhi te mah thawk cun Thantlang he zong ral kan sinak le kan i tuknak kha mah cu Lian Mo nih cun rak kan phorh. Cu hlan ah cun Hniarlawn he khuachiah rual he an rak kan lo mah cu thawk te cun Zahau le Hakha kan ti lai cu mah nih cun bawm in an rak kan tuk ee mah cu thawk cun khuachia ruah te te ei a kan cang. Kan khua hin a sau ngaingaimi khua khua cu a si cang nain mifim cathiam zong atu tiang kan ngei hna lo. Cun Khrihfa kan sinak te zong cu atu kan Pu Nawl Tling kha a pa nih a thihtak caah 1900 Pawan Cin in a chuahmi kha 1900 kum hra kum kua hrawng khan ngakṭah bu in Hakha siangbawi sinah a rak um i cu thawk cun 1912 in Khrihfa cu aa thawk. Atu sang ah tiah nih a kan ti bantukin kan Khrihfa kum zakhat tinak kan Khrihfa tinak cu kum zakhat cu a si cang nain nihin ni Amarillo khua te hna kan i zoh tikah hin kan ngaihchia ngaingai si. Atu keimah zong ha ve ka ṭih bik mi cu ve mah hi ka khua ka um lengmang ah hin cun mah he ka ti a pia tein a liam cia kan nunning ka zoh Khrihfa kum khat kan te cang nain mi khua hawi sinah kan khuatlawng hawi sinah kan Lai miphun khat sinah a ṭhu dir le biachim holh rel kho zong kan um lo ning cun biachim holh rel kho kan um lo hmanh ah kan si khawh tawk tein cawlcanghnak seh kan tuah khawh awk thil kha a tampi ko a mah cu chungah cun kan ṭhut dir kan cawlcangh ning ka zoh tik hin ka ngaih a chia cun pakhat ka ṭih tuk rih fawn mi cu kan nau le zong nih phundang van kan ruat hlah u law Khrihfa kum zakhat kan ti cang nain ahohmanh hika khua chungah hin siseh ka dang khua zongah biachim holh rel kho le catang ngei hna le mifim hna zong kan ngei hna lo lengah hika khua chinchin kan ngei lo. Biandem bia kan nau le a tuanbia tana pakhat khat pakhat pakhat va tong usih law aho te hmanh he le biachim holh rel kan um khawh kan um lomi he ka ngaihchia ngai mah hi mah cu caah cun a liam cia caan ah kan tonmi thil a liam cia caan ah kan sining thil nakin kum zakhat Khrihfa kum zakhat kan tlunnak nihin kan tuahmi hin cun a ra laimi caan ah ṭhatnak he a zuam cio hna usih ti he forh kan duh hna. Bianabia phundang van kan ruat hlah. Kan hnu le kan nau le nih piahtana kan tong ah hi mah hna pathum he kan kan kal le a voi hnihnak cu kaa nolh ngam ti lo ke cu piat tein mah kha bantuk dirhmun kha kan chuahsual nak hnga lo a liam cia kum zakhat buai kan tuah hlan ah mah takhan kan rak rak seu sim ko a ra lai mi caan ah kha bantuk kha ngol tak in khuami Khrihfabu sinah Lai miphun hawi sin zeitindah kan cawlcangh lai ṭhatnak kan tuah khawh lai ti kha a zuam hna usih. Yangon khua he kong he lawmhnak bia he a ra laimi thazaang pek kha to ve caan sau nawn te ka van lak i ka chimmi kha a sau sawsawh a tlamtling lo asinain nan duh ahcun khua kong zong cu bianabia piak timi kha va ṭial law ve nih cun zi biak nawl ṭialmi kha ka internet cun cuang kho ti lo fiang tein nan hmuh ko lai. Mah cun nawl tling tuanbia nan ti ahcun satin kung thlahmi kha va rel law nan rel ko lai. Pa nawl kan pa nawl tling he van pek deuh rih ko ning law kan pa nawl tling cung ah thazaang thar kaa lak bikmi keimah zong tha ka pe bikmi cu Khrihfa cannak in fapa rocotu a si nain rocotu dirhmun lo ah na nu nih kan a nu nih kan chiah lai a ti. Mah zong cun a zumhnak a ṭhul lo. Khrihfa a cang. Thongkhat zakua 18 in Baibal siang kai a kal. A kai kar ah a unau pathum pali nih an thih tak. A hong tlung. Ah tiah a zumhnak aa let lo. Tuni ah kan pastor Samuel Ṭial nih a kan relpiak bantuk nun cu Khrih a si timi Baibal cacang kha aa tlaih peng e. A vong kum hnihnak a vong peh nawl a kum thumnak a vong peh nawl ah hin a nu le a a u mi hruk lawng an tang e. Mah ahcun a caṭial mi nan rel bantukin ka nu he hin unau he bang he bang in thi ṭian in kan i ṭian ko men tiah a kal lai an i ṭah len tiah kan hmuh. Cu taktak ah a nu nih cun thih tak ve. Voi thum a ngaihchiatnak ngakṭah a sinak he voi tampi in mah ahcun a zumhnak kha a ṭhul lo. Keimah zong bianabia thla ka cam lengmang, thla ka cam lengmang ah ka chung le he caan sau nawn kan ka cam lengmang ziah zeihmanh si ṭung lo timi ka thinlung chuak tawn. Asinain nawl ṭin kha a u le nau nih an thih tak, a zumhnak a rawk lo. A nu nih thih tak, a zumhnak rawk lo. A nupi von ṭhit hoi ah a nupi nih thih tak a zumhnak rawk lo. A fapa nupi hmasa a hrinmi zam nih thih tak hoi zumhnak rawk lo. Ahcun a nupi pahnihnak nih a thih tak a zumhnak rawk hoi lo. A nupi pahnihnak fa nih thih tak ṭhiamṭhiam a lung rawk lo. Mah a ti a cawlcangmi te le a zumhnak te keimah zong thla ka cam tik zong hin a phi ka ngah lo zongah kan pa nawl te zong a zumhnak a rawk lo a zumhnak a lei a bia tak lo timi ka fiang tein ka hmuh. Keimah zong lei atu in keimah zong nih a liam cia caan ah ka thlacamnak ah kan pa nawl te zoh chun in a zumhnak bantuk ka zumh kho lo thazaang ka pek bantuk in a ra laimi caan zongah Khrihfa kan sinak he hiti a vaivuan sawsawh menmi si loin kan pa nawl ṭhin bantukin kan zumhnak he fek seh, kan zumhnak he hmun seh, nun cu ka caah Khrih a si ti bantukin kan pa nawl ṭhin zumhnak he zei kan ton caan zong ah hin ṭhat kan ton caan, chiat kan ton caan zong hin kan pa nawl ṭhin zong ngaihchiatnak he a pit kha a ton e. A ca chung nan hmuh bantuk ve kan hmuh bantukin kei cu Job bantuk ka si tiah te nain kan pa cu Job tu cu a tau lei tal ah a ngeihchiah a let le a fanu fapa ṭha ṭha let in a hmuh. Kan pa tu cu a zatlaknak le a ngaihchiatnak he lawng he Job bantuk le thluachuah tu cu Job bantuk cun a hmu nolh lo nain a zumhnak cu rawk lo timi te he kum 100 kan tlin ni kan tlin kum ruahramnak kan kum Pathian thangṭhatnak kum kan Pathian thangṭhatnak kan nih kum kan nih ni ah hin a ra laimi caan ah kan pa nawl cun bantuk cun hmailei hna usih kan zumhnak bia dah hna hlah usih ti kha sawm kan duh hna. Nan za cu a lunglawmhnak ngei. Lawm ngai ngai kan Jubilee cu kan Jubilee Pathian thangṭhatnak service cu a dih cang ko. Nai lei cun sehla Jubilee taktak Jubilee ah hmuh bal lomi hin an tam tuk cang lai tuah. Zaza te hna pawl nih hin cun voikhat hmanh an hmu te lo Jubilee he atu hnu zong an hmu te lo Jubilee cu American ram ah cun um te lo a hmai Jubilee taktak khawinak kha a video an kan kuat te lai a zuk cu an kan kuat te lai a mah tikah cun an hmuh te lai Jubilee kong zong ha Amerilu Jubilee kum 100 Khrihfa kan tlinnak Jubilee cu mah video kha si ko a atu cu kan dihlak kan dir hna lai e Khrihfa hlabu 487 kha kan dir in kan sak dih hnu ah. Par kunu nih donghnak le rawl cah thla kan campiak te lai. Kan pupa zumhnak a hmun thlah loin i tlaih u sih. Kan pupa zumhnak kan pupa zumhnak a hmun thlah loin an nunning cu chim kan duh. Cu chim kan duh. Lungkhat Lungkhat tein an rak tein an i zuam. Bawipa bia bangin an i lawm. Bangin an i lawm. Sihmanhseh tuchan kan nunning zoh u, kan pupa nunning aa leng ti lo. Ruah ṭhan caan ahcun ram ṭhan caan a phan. Lungkhat tein ṭuan u sih. Kan pupa lungput a ṭha, kan lungput si cio ko seh. Kan nunning cu chim kan duh. Hakau tete kan duh lo, zunin sa ei an duh. Nizarh ni ṭha Nizarh ni ṭha tein an um. Sihmanhseh tuchan kan nunning zoh u, kan pupa nunning aa leng ti lo. Ruah ṭhan caan ahcun rem ṭhan caan a phan. Lungkhat tein tuan u sih. Kan pupa lungthin a thiang, lungthiang mi si cio u sih. Kan nunning cu chim kan duh. Parvawl tlawmkai an duh lo, mi nautat zong an hmang lo. Cawnpiaknak ṭha tein an zul. Sihmanhseh tuchan kan nunning zoh u, kan pupa nunning aa leng ti lo. Ruah ṭhan caan ah phan, rem ṭhan caan ah phan, lungkhat tein ṭuan u sih. Inntu pa upa cu si, Pathian mithmai ṭhawng an si. An nunning cu chim an Nuam ma. Chim kuan cu nuam ma. Ari a za pi tong sim na tong ko si. An kan duhter. Sihmanhseh tuchan kan nunning zoh u, kan pupa nunning aa leng ti lo. Ruah ṭhan caan ahcun rem ṭhan caan a phan. Lungkhat tein ṭuan u sih. Kan zapi thlacam hna sih. Misual le miling thleidan loin a kan dawbiktu kan biakmi kan Pathian Bawipa tuzan caan zongah Bawipa kan khua kum le puai sunlawihnak le cunglawmhnak caan zongah Bawipa kan pup hramthawk an lai dong tiang Bawipa nangmah na kan umpi caan na cung kan i lawm i tuzan caan ah kan tuahsermi vialte hi rimhmunmi khanghthawi bantukin na kan cohlang ko thla an cammi si thawngṭha an chimmi vialte Bawipa kan ca pumpak cio kan ca a ṭha bik in thluachuahnak kan pek piak ko kan pumhnak zong kan donghter cang lai. Bawipa kan ca tang rih i din einak lei ah kan cang lai i Bawipa kan in eimi hna zong pumpak cio kan thisen kan thazaang caah Bawipa ṭhahnem santlai si khawh nakhnga kan nunnak le kan caan tangmi vialte nangmah kut cung ap ṭhan na kan tlannak Khrih Jesuh min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hika hin na kha pai lang bang ah. Ti pai kha la ni phone la ka ti chu. Pat kho. Lungsi te sang hanan ma.